פיין, אונז האלט מיר דא דף ז' עמוד ב', מ'האלט אינמיטן די סוגיא פון שניהם אדוקים בשטר, אונז האמיר אנגעהויבן די די נושא פון שניהם אוחזין בטלית, אונז האמיר נעכטן צוגעלייגט א מורא'דיגע וויכטיגע piece of information, א א clause, א אז אז בעצם אז אונז האמיר קיינמאל נישט גוט אפגעלערנט די גאנצע זאך, עכט די הלכה איז שניהם אוחזין בטלית איז נישט די הלכה אז יחלוקו. די הלכה איז זה נוטל עד מקום מגעת זה נוטל עד מקום מגעת. נאך בשבועה. אבער בשבועה איז זה נוטל עד מקום מגעת זה נוטל עד מקום מגעת והשאר חולקים שווה בשווה מיט א שבועה. דאס איז די דאס איז וואס מען האט נעכטן אונז זעמיר קלארער געווארן. נאכדעם זעמיר אונז געווען נעכטן busy די גאנצע צייט וואס איז די הלכה אויב צוויי מענטשן די מלווה מיט א לווה קומען אריין אין בית דין צוזאמען און זיי האלטן צוזאמען אן א שטר. האבן מיר דעמאלטס געזעהן אז אויכעט אין אזא case וועט זיין איז דא א מחלוקת, קען זיין מ'געט צוריק פאר די מלווה, קען זיין יחלוקו, און דאס און נאכדעם האט מען געזעהן וואס געשעהט אויב א דריטע מענטש טרעפט עס, איז ווענדט זיך אויכעט ווענדט זיך אויב די שטר איז מקוים, איז דעמאלטס אויב די שטר איז מקוים איז יחלוקו, אויב די שטר איז נישט מקוים איז רבי שמעון גמליאל האלט יחלוקו, און רבי האלט אז ס'גייט צוריק צו די מלווה. ניין. אויב די שטר איז נישט מקוים, אויב ס'איז א שטר שאינו מקוים, איז רבי זאגט אז ס'גייט צוריק צו די מלווה, יא. רבי, ניין, רבי זאגט אז בעצם אז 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 פה שאסר פה שהתיר, וועגן דעם אויב ס'איז נישט מקוים קענסטו גארנישט טון מיט דעם, און אויב ס'איז מקוים איז יחלוקו. יא, אזוי האבן מיר געזען. יא. פיין. ווי האלטן אונז? אמר רבי אלעזר. מחלוקת, יעצט אין גאנץ שס מיינט מחלוקת, אז די מחלוקת וואס אונז האבן פריער געזען, די מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל, איז אז דא ברענגט רשי ווי זיין רעבן, אז נישט דאס איז די פשט. מחלוקת מיינט דאס וואס אונז האמיר געזאגט יחלוקו, מחלוקת מלשון יחלוקו. דאס וואס אונז האמיר געזאגט אז אז די הלכה ביי א שטר איז יחלוקו, איז די הלכה ביי שטר איז יחלוקו אויף פארשידענע אופנים. איז די שטר יחלוקו, לאמיר זאגן אז מ'האט געטראפן א שטר וואס איז יא מקוים, איז דעמאלטס איז די הלכה איז יחלוקו. איז די מחלוקת די דהיינו די יחלוקו איז נאר בששניהם אדוקים בטופס ושניהם בתורף, אבל אחד אדוק בטופס ואחד אדוק בתורף זה נוטל טופס וזה נוטל תורף, רבי יוחנן אומר לעולם חולקין. דא וואס וואס איז די מחלוקת רבי יוחנן רבי אלעזר? יעצט א שטר איז comprised אין צוויי חלקים, ס'איז דא א טופס מיט א תורף, א טופס איז וואס דו קויפסט אין א store, דאס מיינט א טופס איז די standard legal לשונות וואס קומט אין א יעדע שטר, אלע clauses, אלע תנאים, basically ווי אזוי א הלוואה ארבעט וואס שטייט אין יעדע שטר. די תורף איז די part וואס מען פילט אריין, די date, די נעמען, די amount, די וויכטיגע part פון די שטר. right? so די תורף איז עכט עכט סאך א וויכטיגערע part פון די שטר, דארט שטייט די date מיט די נעמען מיט די מיט די מיט די amount, יא די וויכטיגע זאכן, און נאכדעם איז דא די גאנצע נוסח די גאנצע לשון, יעצט די הלכה איז אז אין די טופס, ס'איז אביסל confusing, so די תורף איז די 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 וויכטיגע part, די טופס איז די ארום און ארום, אבער די הלכה איז אז מ'דארף איבער'חזר'ן די basics אין די טופס אויכעט. זענען א כתובה ווען מ'זאגט איבער די זעלבע זאך פיר מאל, איז ס'דא די אנהייב איז די תורף, יא, ביום זה אין די פלאץ און דאס, די מאן די פרוי האט געזאגט כך וכך, דאס איז די תורף, די טופס איז פון די פיר שורות אריין ביז די end, דאס איז די טופס, דאס איז אלע, דו האסט געזאגט, דו האסט געמאכט, דו האסט געטון, אונז זעמער מסכים געווען כך וכך וכך, אבער at the end וועסטו זען מ'זאגט נאכאמאל אז חתן האט געזאגט פאר כלה אז ער גייט געבן, אין די end פון די טופס חזר'ט מען איבער די basics פון די טופס, so ביידע פון די חלקים האבן אין זיך די נעמען מיט די amount. סוף כל סוף די איינציגסטע חילוק צווישן די טופס און די תורף איז די date. די date שטייט נאר אין די תורף שטייט נישט אין די טופס. so, לאמיר צוריק גיין. אונז האבן געלערנט שניהם אדוקים בשטר, לאמיר זאגן אויב ס'איז א שטר מקוים איז די הלכה יחלוקו, מען צוטיילט זיך מיט די שטר. איך נעם האלב פון די שטר, דו נעמסט האלב פון די שטר. יעצט, דאס איז נאר אויב ביידע האבן א אחיזה אין די טופס און ביידע האבן אחיזה אין די תורף. אבער אויב איינער האלט די טופס און איינער האלט די תורף, און וואס האט מען געזען? איז זה נוטל עד מקום שכתוב זה נוטל מקום אז איז איך גיי אהיים מיט די טופס און דו גייסט אהיים מיט די תורף. יא? יעצט באלד וועט מען זען למאי נפקא מינה יעדע פרט, אבער על כל פנים דאס וויל ער, אזוי אזוי שטעלט רבי אלעזר אוועק. רבי אלעזר זאגט, דאס אז מען צעטיילט זיך יחלוקו שווה בשווה, דאס איז נאר אויב ביידע האבן א equal אחיזה אין די שטר, אבער אויב איינער האלט די טופס און איינער האלט די תורף, איז יעדער נעמט דאס וואס ער האלט. רבי יהודה זאגט און רבי יוחנן זאגט ניין, לעולם חולקין. ס'איז א מחלוקת רבי אלעזר און רבי יוחנן, פרעגט די גמרא, ואפילו היכא דדוק בטופס היכא דדוק בתורף, זאגט רבי יוחנן אז מ'חולק שווה בשווה, והתניא זה נודע משמע מגז און נודע משמע מגז, מ'האט דאך יעצט געזען נעכטן אז די הלכה שנים אוחזין מיינט נישט אז יעדער נעמט שווה בשווה, יעדער נעמט עד מקום שידו מגעת, און פארוואס דא זאל זיין אנדערש אויב איינער האלט די טופס און איינער האלט די תורף? זאגט די גמרא לא צריכא. אין הכי נמי. basically די גמרא'ס תירוץ איז, קען שוין יעצט זאגן, אין הכי נמי. גערעכט. נישטא קיין שום מחלוקת רבי אלעזר און רבי יוחנן. ביידע זענען מסכים אז זה נוטל עד מקום שידו מגעת וזה נוטל עד מקום שידו מגעת, און יעדער נעמט די דאס וואס ער האט. און דאס וואס מ'איז חולקים שווה בשווה אין די שטר איז נאר אויב ביידע האבן א equal אחיזה אין די טופס אדער תורף אדער ביידע האבן א equal נישט אחיזה, יא ביידע האלטן די די margins פון די paper, איז דעמאלטס אויכעט ווייטער האבן ביידע א equal נישט אחיזה און דעמאלטס חולקין שווה בשווה, אבער אויב איינער האלט איינער האט אחיזה אין די טופס און איינער האט תורף, איז יענער נעמט די טופס יענער נעמט תורף, איי פארוואס האט רבי אלעזר געזאגט חולקין בשווה? לא צריכא דקאי תורף באמצע, אז מען רעדט פון א שטר וואס די תורף איז אינדערמיטן, נארמאל די תורף איז אויף די top, די שטר האט אפגעמאכט אנצוהייבן צו שרייבן האלב פון די קאנטראקט פאר די date מיט די נעמען, די legal process, די legal רעדעריי האבן זיי געשריבן פארדעם, איז דא א חלק פון די טופס אויפן top, א חלק פון די טופס אויפן bottom, אינמיטן האט מען געשריבן די תורף, סאו אזא שטר, ביידע האבן א אחיזה אין די טופס, קיינער האט נישט קיין אחיזה אין די תורף, און ממילא ביידע האלטן די טופס ביידע האלטן נישט די תורף, איז דעמאלטס חולקין די גאנצע שטר שווה בשווה, זאגט די גמרא הכי מאי למימרא, זאגסט דאך די זעלבע, האסט דאך גארנישט צוגעלייגט קיין information דא, זאגט די גמרא לא צריכא דמקרב לגבי חד, אז די תורף איז נענטער צו איינעם, איז דעמאלטס זאגט ער איז מאי למימרא, איז איז מאי דטעמא אמר ליה פלג הכא, קא משמע לן מאחר וואס די פלג זאגט פלג הכא, אזוי ווי מ'האט נעכטן געזען מיט די גאלדענע טלית, אז דו קענסט ווייל דו זאגסט צוטייל עס אין די ברייט איך זאג צוטייל עס אין די לענג, און ממילא היות ביידע האבן נישט קיין אחיזה אין די תורף, צוטיילט מען זיך די תורף שווה בשווה. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא לרב אלעזר, יעצט איז נישט רב אלעזר ווייל רבי יוחנן איז מודה צו אים, אבער למעשה רב אלעזר דער וואס האט אוועק געשטעלט די הלכה און ער פרעגט א מורא'דיגע basic קשיא. אונז האבן יעצט געשמועסט אז די טופס איז גענוג גובה צו זיין די שטר, ווייל למעשה אפילו אין די טופס שטייט איבער די details פון די נעמען און די און די amount. איז פארשטיי איז די מלווה technically care ט נישט וועלכע part ער באקומט. ווייל ער באקומט די חלק אין די שטר. אבער די לווה, וואס דארף ער דא? דו דארפסט א paper? וואס דארפסטו א paper? אויב בשלמא אויב יענער קען גובה זיין, אויב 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 דו האסט די שטר גייט ער נישט קענען גובה זיין, לאמיר זאגן דו נעמסט די תורף, און די תורף איז דאך די עיקר, און יעצט בלייבט אים נאר א טופס, און זאגסטו די טופס איז גארנישט ווערד, אבער למעשה נישט אמת ווייל די טופס האט אין זיך אויך א וויכטיגע די amount מיט די נאמען, איז אויב יענער באקומט די טופס וואס דארפסטו די תורף, וואס דארפסטו די paper זאל זיך האלטן מיט די גאנצע זאך און אהיים גיין. וואס איז א נפקא מינה פאר די לווה צו נעמען די שטר, ער דארף א paper? וכי לצור אפס לאחיזה? ער דארף צומאכן זיין bottle דארט מיט מיט מען פלעגט צומאכן מיט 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 קלף אדער מיט whatever ער דארף ער דארף ער דארף עקסטערע paper? וואס איז וואס גייט דא פאר? אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא לרב אלעזר לרב אלעזר דאמר זה נוטל טופס זה נוטל תורף למה ליה פאר די לווה די תורף די טופס די תורף וואס דארף ער anything וכי לצור אפס לאחיזה צריך? אמר ליה לדמי. ניין. דאמר הכי, שטרא דאית ביה זמן כמה שווה, ודלית ביה זמן כמה שווה, בשטרא דאית ביה זמן גבי משעבדי ואידך לא גבי משעבדי, איז יהיב ליה היאך דביני ביני ויחלוקו. יהיב ליה היאך דביני ביני. וואס ער זאגט איז זייער פשוט. ער זאגט אז מען צעטיילט זיך אין א שטר, א שטר, איז נישט כאילו מען גייט נעמען דא א מעסער און צעטיילן, דאס איז דאך טאקע נישט נוגע, קיינער דארף נישט קיין paper. נאר די נקודה איז אז די חילוק צווישן א שטר וואס האט א זמן, און שטר וואס האט נישט א זמן, איז א גרויסע חילוק אין value. ווייל א שטר וואס האט נישט קיין זמן, קען מען נישט גובה זיין משועבדים. ווייל די גאנצע יסוד פון גובה זיין משועבדים איז, אז בשעת וואס איך האב דיך פארבארגט געלט, האב איך געהאט א asset, איז די asset איז משועבד צום חוב. יעצט די asset קען מען נאר משעבד זיין צום חוב, אויב איך ווייס ווען די חוב איז געווען. אבער אויב איך ווייס נישט ווען די חוב איז געווען, עס קען זיין אז דו האסט געבארגט פון מיר געלט, א יאר שפעטער האסטו געקויפט א הויז, נאכדעם וועסטו אוועקנעמען די הויז פון יענעם, דאס איז נישט fair, די הויז איז נישט משועבד צום חוב, און וועגן דעם, א שטר וואס האט נישט קיין date, קען מען נישט גובה זיין גארנישט משועבדים, אפילו פון נעכטן, קענסט נישט גובה זיין משועבדים. איז וועגן דעם איז דא א ריזיגע נפקא מינה אין די value, אויב אונז גיימיר קוקן די market value פון די טופס, וואס דהיינו די טופס האט נישט קיין date, איז די market value פון די טופס אסאך ווייניגער ווי די market value פון א תורף. איז וועגן דעם ווען אונז גיימיר זיך דא צוטיילן, אויב לאמיר זאגן די מלווה האט די תורף, און די לווה האט די טופס, על כל פנים לאמיר, let's put it this way, די לווה קען באשטיין צו באקומען די תורף, ווייל אויב די לווה האט די תורף, קען די מלווה נישט גובה זיין פון משועבדים. ווייל די מלווה, די מלווה האט טאקע א שטר, און דער שטר שטייט טאקע ראובן האט געבארגט פון שמעון 10,000 דאלער, אבער ס'שטייט נישט ווען. און ממילא אויב ס'שטייט נישט ווען, איז עס האט אסאך שוואכערע value. איז ווען מ'גייט דא מאכן א יחלוקו, און די לוה באקומט די תורף, איז האט די מלווה דא דערלייגט א ריזיגע value פון די געלט, ווייל יעצט קען מען שוין נישט נעמען פון משועבדים, מ'גייט טאקע נעמען, מ'גייט טאקע אויסליידיגן זיין bank account, אבער פון משועבדים קען מען נישט, און א market value האט דאס אסאך ווייניגער, און וועגן דעם זאגט ער אזוי, דו פרעגסט מיך פארוואס די לוה וויל דא בכלל, וואס גייט אים אן די תופס די תורף, ס'איז זייער פשוט, לאמיר זען נאכאמאל אינעווייניג. זאגט ער, אמר ליה לדמי, פאר די ווערט פון די געלט, דאמר, דאמר הכי, שטרא דאית ביה זמן כמה שווה, א שטר וואס האט א זמן וויפיל איז עס ווערט, ודלית ביה זמן כמה שווה, וויפיל איז ווערט אויב עס האט נישט קיין זמן. וואס איז די נפקא מינה, בשטרא דאית ביה זמן גבי משעבדי ואידך לא גבי משעבדי, און יהיב ליה היך דביני ביני, איז יעצט אויב אויב איז אויב אויב האט איז איז אויב האט ער די טובות דארף מען זיך צוטיילן אין די value, און די חילוק פון די value גייט מען זיך צוטיילן. ויחלוקו נמי דאמרן, און יחלוקו וואס מען זאגט אייביג אין די משנה איז נישט נאר דא ביי שטר זאגט מען אז אז יחלוקו מיינט אין די value פון די שטר, נארמאל נאכאמאל אונז האבן אנגעקוקט אין די קשיא כאילו אז מען נעמט א razor מען שניידט די paper אין האלב מען געבט פאר די לוה די תופס און די מלווה די תורף און מען זאגט יחלוקו, די גמרא האט געזאגט דאס איז א joke קיינער דארף דאס נישט. קיינער דארף נישט קיין paper. איז אלא מאי יחלוקו מיינט נישט צערייסן א paper, יחלוקו מיינט establish ן וואס די market value פון דער שטר איז, און זיך צוטיילן אין די market value ביחס צו יעדער איינער וואס ער האט, אדער ביידע שווה בשווה whatever איז, ביחס, יחלוקו מיינט דא לדמי. זאגט די גמרא, און אז מען רעדט שוין, איך דיר זאגן סתם אזוי, שנים אוחזין בטלית מיינט אויך נישט נאר מען נעמט א מעסער און מען צוטיילט דאס טלית, ווייל ווער דארף א האלבע טלית? למאי חזי וואס איז ווערט א האלבע טלית? האסט סתם חרוב געמאכט די גאנצע טלית. דאס זאגט די גמרא יעצט ויחלוקו נמי דאמרן לדמי מיינט אויך נאר די value, דאי לא תימא הכי שנים אוחזין בטלית, הכי נמי דפלגא, דו רעדסט דו מיינסט באמת אז מען מיינט מען גייט chop ן די טלית אין האלב, הא אפסדוה האסט חרוב געמאכט די טלית, די גמרא ניין, הא לא קשיא. דאס איז נישט קיין ראיה, איך קען בעצם זאגן אז שנים אוחזין בטלית מיינט יא chop ן אין האלב, איי זאגסט מיך אז ס'איז סתם בל תשחית, ניין חזי לקטנים, ס'ווערט פאר קטנים, דו קענסט עס געבן א קליינע א קליינע טלית, א נארמאלע טלית fit פאר א גדול, א קליינע טלית fit פאר א קטן, יעצט א קטן דארף אויך א קליינע טלית קענען wrap ן, איז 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 אים געבט מען איז קען זיין שנים אוחזין בטלית איז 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 נישט קיין ראיה אז ס'מיינט לדמי. פרעגט די גמרא והא דאמר רבא מותר נעכטן האבן מיר געזען ומותר טלית מזהבת חולקים ס'האט א טלית ס'האט גאלדן און ס'האט גאלד אויף דעם. א גאלדענע עטרה איז ומותר טלית מזהבת חולקין הכי נמי דפלגי ליה, דאס מיינט אויך מען צוטיילט זיך physically מ מ מ דאס, הא אפסדוה, וואס טוסטו מיט א קליינע האלבע טלית, נו, עס זאגן אז פאר קטנים, קטנים, קטנים טראגן אבער נישט קיין גאלדענע עטרה, וואס וועסטו מיט א טלית מיט א גאלדענע, א האלבע טלית מיט א גאלדענע, מילא מאי חזי, זאגט די גמרא ניין, לא קשיא דחזיא לבני מלכים, ס'קען זיין פאר פאר בני מלכים, א בני מלכים דארפן א קליינע טלית מיט א קליינע גאלדענע עטרה, perfect, איז איז נאך אלץ איז נישט בל תשחית אינגאנצן, האסטו נישט קיין ראיה אין די משנה אז שני אז יחלוקו וואס מ'זאגט כסדר אין די משנה מיינט יחלוקו monetarily, ס'קען זיין יחלוקו מיינט פיזיש יחלוקו. פיין, איז די גמרא זוכט דאך דא א ראיה וואס יחלוקו מיינט, די גמרא איז זייער uncomfortable מיט דעם אז יחלוקו זאל מיינען אז מען צוברעכט איר זיך, נו, האסט מיך פארענטפערט קטנים, האסט מיך פארענטפערט בני מלכים, לאמיר טרעפן א אנדערע ראיה, זאגט די גמרא והא דתנן היו שנים רוכבין על גבי בהמה, אין די משנה שטייט א דין אז שנים רוכבין על גבי בהמה, און ס'איז די זעלבע case וואס שנים אוחזין ביידע האבן די זעלבע תביעה אויף די בהמה, שטייט אין די משנה יחלוקו, נו, הכי נמי דפליג, הא אפסדוה. האסט די מאכסט חרוב א האלבע קעמל, זאג מיר אזוי, בשלמא טהורה חזיא לבשר, ס'איז זאגן מ'שעכט עס און דו נעמסט האלב פון די פלייש און דו נעמסט האלב פון די פלייש, אבער טמאה הא אפסדוה, אלא לדמי, הכי נמי לדמי. אה, זאגט די גמרא, דאס איז א גוטע ראיה, אז שטייט שנים רוכבין על גבי בהמה, איז נו, פיין, אויב מ'רעדט פון א רייט אויף א שעפסעלע, קענסטו מאכן lamb chops און זיך צוטיילן מיט די lamb chops. אבער אויב זיי רייטן אויף א גמל אדער אויף א חמור אדער אויף א פערד, איז שנים רוכבין על גבי בהמה, וואס וועסטו זאגן יחלוקו, וואס מיינט יחלוקו, הרג'נען די בהמה, פארקערט ס'איז ממש בל תשחית, יעצט האט קיינער גארנישט, וואס האסטו פון א טויטע פערד? איז זאגט די גמרא, אה, פון דא האסטו א ראיה אז יחלוקו מיינט נישט צו האקן א זאך אין צוויי, ס'מיינט פארקויפן און צוטיילן די געלט, אדער איינער זאל נעמען די געלט און איינער זאל געבן האלב פון די value פאר די צווייטן, איז אויב אזוי מסתבר אז דאס מיינט יחלוקו, איז דאס מיינט ששניהם יחלוקו בטלית, דאס מיינט שניהם טלית מזהבת, דאס איז בשטר, across the board יעדע מאל מ'זאגט יחלוקו מיינט נישט מ'צוברעכט די זאך אין צוויי, פארקערט, רוב מאל גייט מען נישט צוברעכן די זאך אין צוויי ווייל רוב מאל הרג'עט עס נאר די values, רוב מאל גייט איינער דארפן אפקויפן פון צווייטן האלב פון די value און דאס מיינט יחלוקו. ניין, וואס מ'גייט טון איז אזוי, מ'גייט נעמען די שטר, די שטר איז א שטר פון 10,000 דאלער, so וואס אונז גיימיר טון איז אזוי, וויפיל איז ווערט אין די market א שטר וואס איז ווערט 10,000 דאלער? לאמיר זאגן 8,000 דאלער, יא, ווייל די hassle פון גובה זיין. די פאקט אז ער איז אפשר א שווערע מענטש, די פאקט ער האט נישט קיין געלט, whatever it is, די אלע זאכן זענען factors, און וועגן דעם ווען מען פארקויפט א חוב וועגן דעם, למשל, מעשים בכל יום וואס אונז באקומסט mail פון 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 E-ZPass איז עס שוין לאנג ביי עפעס א collection agency, וויאזוי ארבעט עס די הסכם? אז זיי קויפן עס אפ פאר אסאך א קלענערע rate, זיי האבן algorithms וואס זאגט זיי וויפיל געלט זיי באקומען, פאר ווי אפט זיי גייען באקומען וויפיל געלט פון וויפיל מענטשן, און דאס איז די market value וואס זיי establish ן וויפיל א הונדערט דאלערדיגע loan איז ווערט. אבער so אונז גיימיר קוקן לאמיר זאגן 10,000 דאלער איז ווערט 8,000 דאלער, איז יעצט אזוי, מען גייט נישט געבן 4,000 פאר דעם און 4,000 פאר יענעם, ווייל מען דארף דאך זען ווער האט די תופס ווער האט די תורף. so אויב לאמיר זאגן די מלווה האט די תורף, און די לוה האט די תופס, יעצט איז 8,000 דאלער. יעצט אין 8,000 דאלער וויפיל איז ווערד דאס אז מען קען גובה זיין פון משועבדים, דארפסטו אראפנעמען דאס, און די די value דארפסטו געבן אינגאנצן צו די מלווה אדער אינגאנצן צו די לוה, און נאכדעם זיך צוטיילן די rest שווה בשווה. so הייסט עס אז די אז די מלווה קען נאר גובה זיין ווייניגער געלט די מלווה גייט נישט גובה זיין 10,000 דאלער. די מלווה גייט נישט גובה זיין האלב פון 10,000 דאלער. ער גייט גובה זיין אפילו נישט אסאך מאל האלב פון, לאמיר זאגן אונז גיימיר establish ן, האלב פון וואס די market value איז, און אסאך מאל אפילו ווייניגער פון דעם אויך. ווייל אסאך מאל, לאמיר זאגן די market value פון א שטר וואס מען קען גובה זיין משועבדים איז 8,000 דאלער. און די לוה צו די מלווה'ס מזל האלט די תורף. איז דעמאלטס דאס האט נישט די מלווה, איז דעמאלטס איז נישט האלב פון 8,000 דאלער, ער גייט גובה זיין האלב פון 6,000 דאלער אדער 5,000 דאלער אפילו. איז איז דאס איז פארוואס איז וויכטיג ווער ס'האט די תופס ווער ס'האט די תורף, און על כל פנים דאס מיינט די החלוקה פון די שטר. פיין. גאנץ א נייע סוגיא. אמר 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 רמי בר חמא, זאת אומרת, די משנה, יעצט באלד גייט מען, א גאנצע גמרא גייט מען זען ווי ער האט עס געזען אין די משנה, אבער ער האט דא געזען אין די משנה אזא אזא נקודה. זאת אומרת, המגביה מציאה לחבירו קנה לחבירו, קנה חבירו. יעצט, לאמיר דא אוועקשטעלן אפאר וויכטיגע pieces of information. אזוי ווי איך קען מאכן א קנין, קען איך מאכן א שליח זאל מאכן א קנין פאר מיך. right? so לאמיר זאגן, איך גיי אין די גאס, און איך זע, און איך, און ביידע גייען מיר אין די גאס צוזאמען און מען זעט א מציאה. זאג איך דיך, גיי הייב עס אויף פאר מיך. איך מאך דיך א שליח זאלסט גיין אויפהייבן פאר מיך. איז דא דא א שליחות, קענסטו טון א שליחות. יעצט, אמת איז עס אביסל קאמפליצירט, איך ווייס אפילו נישט צו די דוגמא איז געווען א גוטע דוגמא. אבער על כל פנים, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא שליחות, יעדער ווייסט וואס א שליח איז, גיי זיי מיך מקדש א פרוי. נאכדעם איז דא זכי', זכין לאדם שלא בפניו. פיין, דאס מיינט אז אויב איך וויל עפעס געבן פאר אים, איז קען איך דיך זאגן הייב עס אויף, זיי זוכה פאר אים, און דו גייסט זוכה זיין. פארוואס גייסטו זוכה זיין? איז פשטות, ווייל ס'איז א אפגעשמועסטע זאך אז היות דו קענסט באשטיין אז מענטשן זאלן דיך טון גוטע זאכן, איז מאכסטו אים א שליח. יא, זכי' מיט, דאס מיינט זכי' מטעם שליחות, דאס מיינט אז בעצם ס'איז דא דא א underlying שליחות וואס מ'דארף נישט מאכן, יעצט פארשטייט זיך אויב ס'איז א חוב, אדער אויב ס'איז א court, אויב ס'איז א subpoena אדער עפעס, כ'ווייס די זאכן וואס מ'דארף פארהענדן פאר א מענטש, פארשטייט זיך דאס ווילסטו נישט ער זאל נעמען פאר דיך, איז דאס אין חבין לאדם שלא בפניו, אבער זכין לאדם שלא בפניו. פיין. יעצט די שאלה איז אזוי, וואס איז אויב איך מאך דיך א גוטע זאך, א זכי', אבער ס'איז אויף די חשבון פון א צווייטן? ארבעט זכי' אדער נישט? ס'איז א מחלוקת אין גמרא. וואס? למשל. למשל אז אז ס'איז דא איינער וואס האט איז געגאנגען באנקראט. יעצט אלע זיינע נכסים, ער האט, ער שולדיגט אסאך געלט פאר אסאך מענטשן. איז פשוט מען דארף, ער האט א policy אז יעדן טאג דארף מען רעדן פון געוויסע מענטשן. על כל פנים איז איינער געגאנגען באנקראט, יעצט איז דא געוויסע נכ, יעצט ס'איז דא דא זאכן וואס זענען וואס זענען ער איז שולדיג אסאך מענטשן געלט. יעצט איך גיי, ער מיך נישט שולדיג געלט. איך גיי איך כאפ עפעס פאר אים. so איך גיי און איך זאג okay, דאס איז פאר העשי. יעצט די פראבלעם איז, כ'האב אים עבן געטון א מורא'דיגע service, כ'האב בא'עוול'ט אים אבער. איז די שאלה איז, קען עס דא ארבעטן? meaning, קען זכי' ארבעטן? זכי' ארבעט דאך נאר ווען ס'איז א גוטע זאך. וואס איז אויב ס'איז א גוטע זאך פאר איין מענטש און שלעכט פאר אנדערע מענטשן צו ארבעטן? ס'איז א גוטע שאלה, ס'איז א מחלוקת אין גמרא. פיין. יעצט, דא רעדט מען פון אן ענדליכע זאך וואס בויט זיך אויף דעם אבער ס'איז אביסל אנדערש. דא רעדט מען, וואס איז איינער וואס זעט א מציאה אין גאס? איינער זעט א מציאה. יעצט דער מענטש וויל אויפהייבן די מציאה נישט פאר זיך, ער וויל עס מזכה זיין פאר א צווייטן. so מטעם זכי' איז נישט דא דא קיין פראבלעם. ווייל פארוואס נישט? כ'קען. אבער מצד שני, ס'איז דא א געוויסע עוולה דא צו יעדעם איינעם אין די גאס. יא, יעדער איינער אין די גאס וויל עס באקומען, יעצט ווען דו נעמסט עס פאר זיך, נעמסטו עס פאר זיך, נו, first come. אבער למעשה, דו. דו האסט נישט גענומען פאר זיך, דו האסט גענומען פאר א צווייטן, איז די זכי' איז אביסל א שערי זכי', ס'איז אביסל א שווערע זכי'. זאגט רבי נחמן, פון אונזער משנה זעה איך אז המגביה מציאה לחבירו יא קונה חברו, אז אויב איינער הייבט עפעס אויף פאר א צווייטן, איז יענער קונה, ווייל ס'וואלט געווען א צד פון זאגן מגביה מציאה לחבירו לא קונה חברו, זאגט ער יא, פיין. ווי ער זעהט אין די משנה מיר זעהן א מינוט. אמר רבי נחמן זאת אומרת, המגביה מציאה לחבירו קונה חברו, דאי סלקא דעתך לא קונה חברו. איז ער זאגט אזוי אין די משנה איז איז אזוי שנים אוחזין בטלית זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי די פראבלעם איז זיי האבן עס ביידע אויפגעהויבן צוזאמען יעצט אויב ביידע האבן עס אויפגעהויבן צוזאמען פשטות וואס איז געשען דא איז אז ביידע האבן עס אויפגעהויבן צוזאמען יעצט אויב איך הייב עס אויף, אויב איך הייב עס אויף, יעצט די קנין וואס מען רעדט דא פון, וועלכע וועלכע קנין מאך איך דא אין רשות הרבים? איך מאך קנין הגבהה. יא, אויב איך אויב איך אויב עפעס א הפקר און איך הייב עס אויף, יעצט די גדר פון קנין הגבהה איז איך דארף אויפהייבן אז די גאנצע חפץ זאל זיין העכער פון די קרקע, איז אביסל העכער פון די קרקע, איז אויב איך האב אויפגעהויבן די חפץ און יעצט איך האב עס אויפגעהויבן, איז דעמאלטס האב איך געמאכט הגבהה. אויב איך האב נאר אויפגעהויבן האלב פון די חפץ און האלב פון די חפץ ליגט נאך ליגט נאך אויף די ערד, עס ליגט נאך אויף די ערד איז נישטא קיין מעשה הגבהה, איך האב נישט געמאכט קיין קנין. איי האסט אויפגעהויבן האלב, האלב איז גארנישט, יא, אויב ווילאנג דאס איז נאך אויף די floor האסטו נישט געמאכט קיין הגבהה, די מהות פון הגבהה איז אז האסט עס אויפגעהויבן. זאגט ער אזוי, די צוויי מענטשן האבן עס אויפגעהויבן צוזאמען, די שאלה איז אין א split second ווער עס האט עס אויפגעהויבן ערשט, ווער האט עס ערשט געטראפן, וואס איז א נפקא מינה? למעשה די ביידע מענטשן האבן עס אויפגעהויבן צוזאמען פון די קרקע, ווען איך וויל נאר, ווען איך, ווען אויב יעצט די מחלוקת וואס וואס זיי האבן דא סוף כל סוף זיי ביידע דארפן צוקומען איינער צום צווייטן, פארוואס? ווייל אויב מגביה מציאה לחבירו לא קנה חברו, איז דעמאלטס ווען איך הייב עס אויף קען איך נישט קען איך דיך נישט ארויסהעלפן, איך קען נאר אויפהייבן פאר מיך, ווייל איך קען דיך נישט ארויסהעלפן. קומט אויס די חלק וואס דו האסט אויפגעהויבן צום סוף, technically כלפי מיך איז כאילו עס איז געבליבן אויף די floor. Right? ווייל דו זוכסט דיך מיך נישט ארויס, נישט דו זוכסט, דו קענסט מיך נישט דא ארויסהעלפן. און ממילא איך האב נאר געמאכט א האלבע הגבהה, א האלבע הגבהה איז zero, right? די גאנצע קנין הגבהה איז איך האב עס אויפגעהויבן פון די floor, אויב איך האב אויף, אויב אונז האבן ביידע אויפגעהויבן די זאך צוזאמען פון די floor, פשט איז אז איך האב נאר אויפגעהויבן האלב און דו האסט נאר אויפגעהויבן האלב, איז בנוגע לא קנה חברו, איז דיין האלב וואס דו האסט אויפגעהויבן איז נאך אויף די floor. ווייל דו קענסט מיך נישט דא ארויסהעלפן, so איך האב אויפגעהויבן האלב, די אנדערע האלב האב איך נישט אויפגעהויבן, עס איז נישט אויפגעהויבן געווארן דורך א גרמא פון מיך, עס איז נישט כאילו אזוי ווי א ליילעך וואס איך דארף נישט אויפהייבן די גאנצע, איך קען אויפהייבן די האלב און מאכן אזוי און יענץ איז געטאנצן, איז דאס א הגבהה, אבער דא, דו האסט עס אויפגעהויבן, א צווייטע party האט עס אויפגעהויבן און ער קען מיך נישט העלפן, ווייל מגביה מציאה לחבירו לא קנה חברו, איז קומט אויס איך האב נאר געמאכט א האלבע הגבהה. איז עס פארשטענדליך? יא, איך האב געמיינט אז ביידע זאגן אז זיי האבן למעשה אויך. גערעכט, אבער נאכאלץ, מכל מקום. די מחלוקת איז אבער מ'ווייסט נישט ווער. יעדער זאגט אז ער איז געווארן וואס האט געטון די גאנצע זאך אליינס. גערעכט, נאכמאל, ער זאגט נישט, ער זאגט נישט אז, ער זאגט אז ער האט עס אויפגעהויבן ערשט, ער זאגט נישט אז נאר ער האט, זענען ביידע אוחזין בטלית, ווי זענען אנגעקומען? די מעשה, אונז זאגן מיר נישט אז ער האט למעשה תוקף געווען טלית של חברו, אונז זאגן מיר ביידע האבן עס טאקע געטראפן צוזאמען, און יעדער טענה'ט אז ער האט אויפגעהויבן א האלבע split second פאר די פריע, פאר די אנדערע, אבער כולי עלמא מודה לאמיר זאגן אז ביידע האבן למעשה אויף, די טלית איז ארויפגעקומען פון די קרקע דורך דעם וואס ביידע האבן עס אויפגעהויבן צוזאמען. אויב איך זאג אז מגביה מציאה לחבירו לא קנה חברו, עס זיין דא א גרויסע פראבלעם ווייל ביידע גייט נישט קונה זיין, און למעשה וואס קען עכט געשעהן איז, עס גייט זיין זייער comical, ביידע פון די חברה שרייען כולה שלי, גייט קומען א דריטער עס אוועק נעמען עס וועט זיין כולה שלו, און עס וועט טאקע זיין זיינס, ווייל די צוויי חברה האבן נישט געהאט קיין גאנצע הגבהה, ער איז די ערשטע מענטש וואס מאכט דא הגבהה. דאס זאגט ער. אמר רמי בר חמא, זאת אומרת המגביה מציאה לחבירו, איז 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 קנה חברו. יא, עס קומט אויס בעצם אין דער fight איז למעשה גייט זיין נוגע יעדער איינער אז ער זאל וועלן האבן געהאט ארויסגעהאלפן די אנדערע. איז לאמיר זעהן. זאת אומרת מיר זאגן דאי סלקא דעתך לא קנה חברו תיעשה זו כמי שמוחזק בקרקע וזו כמי שמוחזק בקרקע meaning די צווייטע האלב וואס דו האסט נישט אויפגעהויבן וואס יענער האט נישט אויפגעהויבן פאר דיך ווייל ער קען נישט איז געבליבן על גבי קרקע ולא יקנה לא זה ולא זה. אלא לשמה ולא מצוה זרה קנה חברו. אמר רבא, זאגט רבא איך דינג זיך נישט מיט דיך אז מ'זעט דא עפעס א מורא'דיגע נקודה אין די משנה, אבער די משנה איז טאנצן אזוי ווייט צו זאגן אז מגביה מציאה לחבירו איז אינגאנצן קנה חברו. ס'קען זיין, וואו, ס'קען זיין, לעולם אימא לך מגביה מציאה לחבירו לא איז למעשה נישט קונה ווייל דו ביסט חב לאחרינא פאר די גאנצע וועלט. איי פארוואס דו העלפסט איז, והכא היינו טעמא מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה. אז וואס? אז דא דא עפעס אנדערש. אז היות דו ביסט קונה פאר דיך. בעצם אז המגביה מציאה לחבירו לא קנה חבירו, אויב דו ווילסט דא נאר קונה זיין פאר יענעם קענסטו נישט, אבער אין א מצב ווי דו קומסט דא קונה זיין פאר זיך, היות דו ביסט קונה פאר דיך קענסטו אויך קונה זיין פאר יענעם. meaning אזוי, יענער, יעדער אין די גאס קוקט דא, פארוואס הייבט אויף דער מענטש א מציאה? הייבט סתם אויף א מציאה פאר יענעם? לאז עס פאר דער וואס איז דא. ביסט ביסט א חבלה אחרינא פאר די גאנצע וועלט. זאגט ער ניין איך הייב עס אויף פאר זיך, איך הייב עס אויף פאר זיך און מיין nephew, פאר ביידע פון אונז. איז דעמאלטס זאג איך okay דאס איז שוין אנדערש, ווייל היות פאר דיך קענסטו יא מאכן א קנין, היות פאר דיך דא נעמסטו טאקע, נו, קענסטו נעמען פאר דיין nephew אויך, קענסטו נעמען פאר אנדערע מענטשן, און וועגן דעם קענסטו, און ממילא דא אויך ביי די מציאה פון שני אוחזין, איז דו מוזט נישט זאגן אז המגביה מציאה לחבירו קנה חבירו, וואס דו קענסט זאגן איז אז מיגו דזכי לנפשיה, מיגו דעם אז דו גייסט דא, מיגו מיינט נישט אזוי ווי יעדע מיגו, מיגו מיינט היות אז מיט דעם וואס דו האסט אויפגעהויבן האלב פון די טלית, נישט האלב, דו האסט אויפגעהויבן די טלית וואס דו האסט געוואלט קונה זיין פאר זיך, און דו ווייסט אז די איינציגסטע וועג ווי אזוי דו גייסט קענען קונה זיין פאר זיך, איז אויב דו ביסט קונה פאר יענעם, איז ממילא ביסטו קונה פאר זיך און פאר יענעם צוזאמען, און ממילא איז געווען דא א פארטיגע הגבהה. אבער ס'איז נישט ווייל, און ממילא האסטו נישט קיין רעכט ארויסצולערנען פון די משנה אז המגביה מציאה לחבירו קנה חבירו. לעולם המגביה מציאה לחבירו לא קנה חבירו. דו קענסט נישט גיין אין רשות הרבים אויפהייבן א זייגער פאר יענעם. וואס דו קענסט יא טון איז, דו קענסט זאגן אזוי, איך בין עס קונה האלב פאר מיך און האלב פאר יענעם. דאס קענסטו יא טון. און וואס? ווי שטייט דאס? ער זאגט מיגו דזכי לנפשיה, היות דו ביסט זוכה פאר זיך, קענסטו אויך זוכה זיין פאר יענעם. אזוי ווי, פארוואס קען מען נישט זאגן סתם? אז וואס? ווען ער וויל עס פאר זיך קען ער פאר זיך. ניין, אזוי אזוי זאגט רמי בר חמא, רבא האלט אבער ס'איז צו א גרויסע חידוש. רבא האלט אז פון די משנה זעסטו סך הכל אז די צוויי מענטשן העלפן זיך ארויס. ווייל אויב די צוויי חברה העלפן זיך נישט ארויס, תהא זורקה מי שמנח זורקה בקרקע וזו שמנח זורקה בקרקע און קיינער האט נישט קונה געווען. און ממילא מוז זיין די צוויי חברה העלפן זיך ארויס. זאגט רמי בר חמא וויאזוי העלפן זיי זיך ארויס? ווייל המגביה, על כרחך המגביה מציאה לחבירו קנה חבירו. זאגט רבא דו האסט קיין ראיה. ס'קען זיין היות מיגו דזכי לנפשיה, היות דו למעשה הייבסט אויף פאר זיך, און ממילא ס'איז נישט כאילו דו קומסט דא גאנצן מיט תורה זכי'. דו היות ביסט זוכה פאר זיך קענסטו אויך זוכה זיין פאר יענעם, און ממילא די הגבהה וואס דו האסט געמאכט איז אויך העלפט דא ארויס יענעם. זאגט רבא ווי ווייס איך די הלכה אז מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה, אתדע שאילו אמר לשליחו צא גנוב לי וגנב פטור, דאס איז די הלכה אז אויב איך זאג פאר א מענטש גיי גנב'ע נאר פאר מיך, איז די הלכה איז אין שליח לדבר עבירה ס'ארבעט נישט, אבער ושותפים שגנבו חייבים, שותפים וואס גנב'נען צוזאמען און נאר איינער טוט די מעשה שליחות, און נאר איינער טוט די מעשה גניבה איז דעמאלטס חייבים, מאי טעמא לאו משום דאמרינן מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה, שמע מינה. זאגט ער אז so וויאזוי ווייס איך אז מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה? לעולם זאגן אונז אייביג אז אז זוי ווי למשל דא האבן אונז א פראבלעם אז חי' עט נישט ארבעטן ווייל ס'איז א חבלה אחרינא, וואס וועט ארויסהעלפן דאס אויב דער מענטש אליין איז קונה אויכעט? אויב ער איז, ווי זאגט רבא ווי זעה איך די סברה אז די הלכה פון שליחות גייט זיך טוישן ווען בנפקא מינה אויב א מענטש טוט עפעס אויכעט פאר זיך דעמאלטס גיי איך זאגן okay דו טוסט עס פאר זיך איז קענסטו שוין מיטשלעפן א צווייטן, אזוי זעסטו ביי שליח לדבר עבירה אז ביי שליח לדבר עבירה די הלכה איז דו שיקסט איינעם גיי גנב'ע פאר מיך און נישט ארבעטן, אבער אויב אונז גיימער גנב'נען צוזאמען איז מיט דעם וואס ער אליין ווערט א גנב און דו האסט אים געבעטן ער זאל ווערן א גנב פאר דיך אויכעט איז מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה. פיין. אמר רבא, השתא דאמרינן, מיגו מיגו די מיגו אז זכי לנפשיה זכי נמי לחבריה, חרש ופיקח שהגביהו מציאה, מתוך שקנה חרש קנה פיקח. אז א א א חרש מיט א פיקח וואס הייבן צוזאמען אויף א מציאה, און יעצט די נפקא מינה איז בעצם איז יעצט ביידע האבן געמאכט הגבהה צוזאמען, איז די פיקח וויל דא קונה זיין מדאורייתא, א חרש קען נישט קונה זיין מדאורייתא, חרש אדער קטן קען גארנישט טון, אבער מדרבנן האט ער א קנין. איז היות אונז האבן געזאגט מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה, איז קען יעד קען די חרש קען די פיקח אויך ארויסהעלפן די פיקח. עס קענען זיך ביידע ארויסהעלפן איינער דעם צווייטן. די גמרא האט זיך מורא'דיג שטארק מוטשענען מיט די statement, די גמרא האט אפאר מהלכים ביז אונז גיימער פארשטיין וואס די statement מיינט, ווייל ס'איז מורא'דיג שווער. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. בשלמא חרש קנה, דקא מגבי ליה בן דעת, אלא פיקח במאי קנה. זאג מיר איך פארשטיי נישט, וואס זאגסטו דא? זאגסט אז די חרש מיט די פיקח הייבן אויף איינער פאר די צווייטע, זאג מיר איך פארשטיי ווי די שוטה האט קונה געווען די חרש, ווייל למעשה ער האט א בן דעת, so ער העלפט, ער הייבט אויף זיין part, און די בן דעת העלפט אים, הייבט אים אויך אויף זיין די part פון די חרש, אבער די פיקח, ער קען ער קען אויפהייבן זיין האלב, אבער די חרש קען אים נישט ארויסהעלפן, ווייל ער וויל דא קונה זיין א קנין מדאורייתא, ער וויל דא ס'זאל עכט ווערן זיינס, א חרש האט נישט קיין קנינים מדאורייתא, און ווי אזוי העלפט די חרש ארויס פאר די פיקח? פארשטייט זיך די שאלה איז סאך טיפער פון דעם, און דאס גייט זיין די נעקסטע step, די שאלה איז אז אויב די גאנצע יסוד איז מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה, אויב ער איז נישט זוכה לנפשיה, איז ער קען נישט זוכה לחבריה, די פיקח די חרש אויך נישט קונה. נאכאמאל, ווי וואס איז די גאנצע וועג וויאזוי די חרש איז קונה? ווייל איך זאג אז די פיקח היות ער איז קונה פאר זיך קען ער אויך שאפן א קנין פאר יענעם, אבער אויב אויב ער איז בכלל נישט קיין איז די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן. איז לאמיר איז אמר רב השתא אמרינן מיגו. איז חרש ופיקח שהגביה מציאה מתוך שקנה חרש קנה פיקח, זאגט רבי ישמעאל חרש קנה דקא מגבה ליה בדעת, אלא פיקח במאי קנה. פיין. אלא אימא חרש קנה פיקח לא קנה, טאקע, די חרש קען קונה זיין ווייל די פיקח איז א בר דעת און ער הייבט אויף אים, אבער די פיקח ער איז נישט קונה ווייל די חרש הייבט אויף אים. זאגט די גמרא ומאי מיגו. וועלכע מיגו איז דא דא? ס'דאך נישט דא קיין מיגו זיך און זיך רחמנא לחברי'. זאגט די גמרא ניין, מיגו דשני חרשים בעלמא, קנה האי נמי קנה. היות צוויי חרשים, צוויי טויבע מענטשן וואס זיי האבן equal קנין סטאטוס, ביידע קענען די זעלבע קונה זיין, און ממילא דארט איז צו זאגן, meaning אזוי ווי עס זאגן אויף די עכטע level, אויף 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 די פראומאו דאס צו זאגן אז צוויי פיקחים וואס הייבן אויף איז מיגו זאגן זיי זענען רחמנא לחברי', זיי קענען ביידע קונה זיין צוזאמען ווייל יעדער איינער מאכט דא הגבהה פאר זיך און פאר יענעם און דאס קען ער אויפטון, איז אויב אזוי שני חרשים וואס זענען ביידע קונה אויף די קליינע mode איז זיי ביידע וואס זענען נאר קונה מדרבנן זיי קענען אויך מיגו זאגן זיי זענען רחמנא לחברי' היות איך זאג מיגו זאגן זיי זענען רחמנא לחברי' ביי צוויי חרשים וועל איך זאגן אויך די פאקט אז איינער פון זיי איז א פיקח גייט נישט קאליע מאכן פאר די חרש. זאג מיר פארוואס נישט? איי מיי. אם תמצא לומר אפילו די זאגן מגביה מציאה לחברו קנה חברו. אפילו די זאגן ווי רמי בר חמא אז דו קענסט ממש קונה זיין פאר יענעם אן אן קונה זיין פאר זיך בכלל, הני מילי היכא דקא מגביה ליה אדעתא דחבריה. אבער האי אדעתא דידיה קא מגביה ליה איהו לא קני ואחריני מקני. איז די גמרא פרעגט זייער א ווייטע שאלה, meaning נישט ווייט, די גמרא נעמט די שאלה צו די absurdity, מען מוז נישט גיין אזוי ווייט, אבער די גמרא זאגט איך פארשטיי נישט, אפילו דו גייסט זאגן אז איך קען קונה זיין נאר פאר יענעם, דאס איז ווען איך וויל קונה זיין נאר פאר יענעם, אבער דו ווילסט זאגן אז די פיקח קען אויפהייבן די מציאה, יעצט אונז זאגן מיר נישט אזוי, יעצט אונז זאגן מיר מיגו דזכין נפשיה זכין נפשיה לחברי', אבער אפילו דו וואלסט ווען געזאגט המגביה מציאה לחבירו קנה חבירו, דאס איז ווען איך הייב עס אויף פאר יענעם. און דעמאלטס לאמיר זאגן די פיקח הייבט אויף פאר די חרש, איך הייב עס אויף פאר די חרש קען ער קונה זיין. אבער דא זאגן זיי נישט דאס, דא זאגט יעדער איך וויל עס אויפהייבן פאר זיך. מיט דעם קומט א שטיקל תורה אז okay, איך בין איך זאל פאר זיך, איך זאל פאר יענעם, ווייל ס'לוינט זיך מיר. אבער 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 דא היות יעדער וויל קונה זיין פאר זיך, און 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 די איינציגסטע וועג וויאזוי עס קונה איז איז די איינציג איז די איינציגסטע וועג וויאזוי יענער איז קונה איז ווייל איך וויל איז איך וויל מקנה זיין פאר יענעם. דא, דא ווי איך קום לכתחילה נאר קונה זיין פאר זיך, איז ווי, איז ווי קען, ווי קען די, די, די חרש קונה זיין? ווייל ער וויל עס מקנה זיין פאר יענעם. די חרש קען דאך נישט קונה זיין. די אנדערע איז מקנה. די חרש קען נישט מקנה זיין, אבער די פיקח איז דאך נישט קונה פאר זיך. ער איז נישט, ער קען נישט ווייל די חרש האלט עס. די חרש, די פיקח קען נישט קונה זיין, דאס האבן מיר שוין established, ווייל די חרש איז די אנדערע מגביה מציאה לחבירו. זענען צוזאמען, no? זענען צוזאמען אבער די חרש איז useless. לגבי די פיקח איז די חרש חלק מונח על גבי קרקע. so די פיקח קען נישט קונה זיין. so ער זאל נאר קונה זיין פאר יענעם, ער קען נאר קונה זיין פאר יענעם, ערשטנס לויט רמי בר חמא נישט לויט רבא, אבער אפילו דעמאלטס וואלט עס געווען אויב ער זאגט לשם יחוד פאר יענעם, דא זאגט ער דאס נישט. איי וכי תימא מאי שנא משני חרשים דעלמא וואס דארט קען מען יא, וואס דארט קענען זיי יא קונה זיין און ווען התם תיקנו לרבנן דלא אתי לאנסויי, הכא מימר איז I'm sorry איך האב אויסגעלאזט. זאגט די גמרא אלא אימא, ביסט גערעכט, מתוך שלא קנה פיקח לא קנה חרש, אה געוואלדיג, זאגט די גמרא אין הכי נמי, פארקערט מען דארף revise ן רבא'ס statement, רבא'ס statement איז אז מתוך אז די חרש קען נישט קונה זיין, איז אויב אזוי די פיקח אויך נישט קונה, ווייל די גאנצע סיסטעם וויאזוי דאס ארבעט איז, המגביה מציאה לחבירו קנה חבירו, דא איז נישט מ, I'm sorry, אז מיגו דזכין לנפשיה זכין נמי לחבריה, אבער דא היות די פיקח איז נישט זכין לנפשיה פארוואס? ווייל לא, ווייל די חרש קען אים נישט מקנה זיין, איז איז useless, און היות די חרש איז useless פאר די פיקח, איז די פיקח איז נישט זכין לנפשיה, איז קען ער ווייטער נישט מקנה זיין פאר די חרש, זענען די ביידע נישט קונה. און יא, זאגט די גמרא, איי וכי תימא מאי שנא משני חרשים דעלמא? וואס איז אנדערש פון צוויי חרשים דעלמא וואס זיי קענען יא? לכאורה דארט היות ער זאל נישט ארבעטן זאל היות ראובן שוטה ארבעט נישט קען שמעון שוטה אויך נישט ארבעטן, וואס זיי ביידע קענען נישט קונה זיין און נישט מקנה זיין, זאגט די גמרא ניין, זיי זענען equal, התם תיקנו רבנן דלא אתו לאנסויי האב איך צוויי משוגעים האבן געטראפן א חפץ אויף די ערד, מען וויל נישט דא זיין World War Three זיי גייען זיך דא הרג'ען וואס זיי האבן געטראפן עפעס א Game Boy, און זאגן מיר פיין צוטיילט ענק האלב האלב וואס גייט אונז אן, לאזן זיי אלע אפ, אבער דא די חרש קוקט און די חרש אזויפיל שכל האט ער צו פארשטיין אז מען נעמט עס אוועק פון די פיקח, מעג מען עס אוועק נעמען פון אים אויך. אויב מען זאגט אז עס באלאנגט נישט אויף די פיקח, קען מען זאגן עס באלאנגט נישט פאר אים, אויב עס באלאנגט נאר אויף איינער פון זיי, איז דא, זאגט ער הכא מאי מרמא פיקח לא קנה אנא אקנה, איז דאך נישט מסתבר, און ממילא וועט ער נישט זיין צו ברוגז. אמר ליה רב אחא בריה דרב אידי לרב אשי. פיין. איז אונז געבליבן א מחלוקת רמי בר חמא און רבא, צו מען זעט אין אונזער משנה פון די פאקט אז שניהם אוחזין בטלית און ביידע האבן א קנין אין דעם, איז אז ס'דא דא א פארטיגע הגבהה, זע איך אין דעם א גרויסע חידוש אז אפילו מגביה מציאה לחבירו קנה חבירו אפילו ער האט נישט קיין שום אינטערעסע אין דעם, און נאר קונה זיין צו יענעם און אפילו עס וועט קומען אויף א חשבון פון חב לאחרינא. רבא למעשה האט מסכים געווען צו די דיוק, נאר ער האט עס אראפגענומען א notch, ער האט געזאגט ניין, עס איז דווקא ווייל ס'איז דא ווייל ס'איז דא דא א מיגו דזכין לנפשיה, היות ער האט אליין קונה געווען קען ער עס מקנה זיין פאר א צווייטן. די גמרא וויל אבער וויסן ווי אין די משנה זעט ער עס? וועלכע part אין די משנה? זאגט די גמרא, דיוקא דרמי בר חמא מהיכא, ווי זעט ער עס? אי נימא מרישא שנים אוחזין בטלית. שנים אוחזין בטלית, דאס האסטו פריער געפרעגט, לכאורה התם, האי קאמר כולה שלי ואנא הגבהתי כולה, והאי אמר ואנא הגבהתי כולה. יעדער זאגט איך האב עס גענומען אינגאנצן, איך זוך דא נישט ארויסצוהעלפן אנדערע מענטשן, יעדער זאגט איך האב עס אליין געטראפן און איך בין נישט מכיר אין דעם אז ער האט עס אז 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 ער האט א חלק אין דעם, איך בין נישט מגביה מציאה לחבירו, איך בין נישט זכר נאמן לחבריי. זאגט די גמרא אלא מהא דקתני זה מקודש לי וזה מקודש לי, הא תו למה לי. זאגט די גמרא אין הכי נמי, אבער למעשה די משנה רעדט איבעריג, די משנה זאגט, ס'איז די ערשטע גמרא וואס אונז האבן געזען, פארוואס דארף שטיין צוויי מאל, זה מקודש לי וזה מקודש לי, זה מנא מציאה אנא מציאה, וואס שטייט די גאנצע זאך צוויי מאל? אלא ממשנה יתירא שמע מינה מגביה מציאה לחבירו קנה חברו, אה, פון דעם זע איך אז ווען צוויי מענטשן הייבן עפעס אויף צוזאמען, אין הכי נמי ס'איז איבעריג, מ'דארף עס נישט האבן לגבי די דין פון שנים אוחזין, קומט עס אונז זאגן די דין אז מגביה מציאה לחבירו קנה חברו, אויב צוויי מענטשן הייבן עפעס אויף צוזאמען קענען זיי ביידע האבן א קנין אין דעם, נישט די דין פון יחלוקו ווייל מ'קען נישט מכריע זיין, די דין פון יחלוקו ווייל צוויי מענטשן האבן אויפגעהויבן עפעס צוזאמען און יעדער איינער האט געוואלט ארויסהעלפן דעם צווייטן. ער האט געוואלט יענעם ארויסהעלפן, אדער מגביה מציאה לחבירו קנה חברו, פיין. איז די גמרא, איך פארשטיי נישט, ווער זאגט ס'איז איבעריג? והא אוקימנא רישא מציאה וסיפא מקח וממכר. אונז האבן דאך איינגעזעצט די גמרא אז אז ס'איז נישט איבעריג. די גמרא האט געהאט א הסבר אז די רישא רעדט פון מציאה אז ווען מ'קען נישט מכריע זיין איז יחלוקו, און די סיפא רעדט פון מקח וממכר ווען מ'קען נישט מכריע זיין ווייל די מוכר געדענקט נישט וועם ער האט גענומען געלט פון איז יחלוקו. אלא מסיפא, זה מקודש לי וזה מחציה שלי. הא תו למה לי. וואס דארפסטו זאגן? פיין. למעשה סוף כל סוף די דין פון די משנה האט מען שוין געזען אינגאנצן פון יחלוקו אז יעדער באקומט זה שאינו של פחות מחציה ופחות מחציה. דאס האט מען שוין געזען אין די רישא. וואס דארפסטו נאכאמאל זאגן זה מקודש לי וזה מחציה שלי, איז דער באקומט א פערטל דער באקומט דריי פערטל. פארוואס דארף מען דאס? דאס איז פשוט, דאס איז ווייטער די זעלבע דין ווי שנים אוחזין. נישטא קיין שום חידוש אין די part וואס איז נישט דא אין די ערשטע part. איז אויב אזוי תו למה לי אלא משנה יתירא שמע מינה מגביה מציאה לחבירו קנה חברו. זאגט די גמרא ומאי דבמציאה, דילמא מקח וממכר. ווער זאגט אז די יענע part פון די משנה קומט אונז זאגן א דין אין מציאה? אפשר קומט אונז זאגן א דין אין מקח וממכר? זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, וכי תימא מקח וממכר מאי למימרא? איך האב דא א חידוש בנוגע מציאה. נו, איך האב דא א חידוש אז מגביה מציאה לחבירו קנה חברו. און איך זע עס ווייל די משנה האט איבערגע'חזר'ט די דין פון זה מקודש לי וזה מחציה שלי. זאגט די גמרא, ניין, למעשה אונז האבן דאך געזען אז די ערשטע צוויי דינים אין די משנה, איינס איז מקח וממכר און איינס איז מציאה, ווער זאגט דיך אז די צווייטע part קומט אויף מציאה? און ממילא וועסטו זאגן א דין אין מציאה, אפשר עס קומט זאגן מקח וממכר, זאגט די גמרא פיין, נו, איך האב גע offer ט א חידוש, וואס איז די חידוש וואס דו offer סט אין מקח וממכר? זאגט די גמרא, ניין, איך האב א גרויסע חידוש, איצטריך סלקא דעתך אמינא, האי דקאמר חציה שלי ליהוי כמשיב אבידה וליפטר, אונז האבן דאך שוין געזען די דין פון משיב אבידה, אז דער וואס זאגט חציה שלי technically, נישט דא דא קיין עדים, נישט דא דא קיין ראיה, נישט דא דא גארנישט, פארוואס זאגסטו נישט כולה שלי, ביסט א נאר? זאג כולה שלי. עה מיט דעם וואס ער האט געזאגט חציה שלי האט ער גע score ט points, און ממילא גייט ער באקומען די חצי שלי ווייל ער איז א משיב אבידה, און די חציה קען ער באקומען אן א שבועה ווייל ער איז א משיב אבידה. זאגט די גמרא ניין, קא משמע לן ער דארף אויך שווערן, פארוואס? ווייל אויב נישט גייט זיין א loophole אין די סיסטעם. איז זאגט די גמרא קא משמע לן דהאי רמי קא מערים, ער האט אויסגעפאפט די סיסטעם ווייל סבר אי אמינא כולה שלי בעינא שבועה, אימא הכי דליהוי כמשיב אבידה וליפטר. זאגט ער, ניין, עס איז דא א גרויסע חידוש בנוגע מקח וממכר, אז איך וואלט געוואלט מיינען ווען איינער זאגט חציה שלי זאל עס זיין א משיב אבידה מ'זאל אים געבן אן א שבועה, קא משמע לן, פארוואס זאגט ער חציה שלי, ער איז משוגע? ער זאגט חציה שלי נישט ווייל ער איז משיב אבידה, ער וויל אויספאפן די סיסטעם, ער וויל נעמען אן א שבועה, און ער וויל מ'זאל יעדער זאל מיינען ער איז א גוטער מענטש, קא משמע לן, פיין. זאג מיר אלא מאי הא, איז אויב אזוי ווי ווייס איך די דין, ווי זעט רמב ם די דין? היו שנים רוכבים על גבי בהמה, די משנה, די נעקסטע דין אין די משנה שטייט אז שנים רוכבים על גבי בהמה, צוויי מענטשן רייטן צוזאמען אויף א בהמה, שנים רוכבים שנים נוהגים, צוויי מענטשן זיצן צוזאמען אויף א בהמה, ביידע האבן די זעלבע טענה אויף די בהמה, נו הא תו למה לי, א טענה א בהמה למאי נפקא מינה? זאג מיר אלא ממשנה יתירא שמע מינה מגביה מציאה לחבירו קנה חברו. זאג מיר פיין, למעשה איז משום מה נישט ריכטיג, ודילמא הא קא משמע לן, רוכב נמי קנה, רוכב אונז גיימיר זעהן מארגן אין די גמרא, מ'האט געדארפט זעהן היינט, אבער רוכב איז א קאמפליצירטע קנין, רוכב איינער וואס רייט אויף א בהמה, וואס וויל ער קונה זיין א בהמה? ער שלעפט נישט די בהמה, ער טוט גארנישט, ער זיצט, ער זיצט באקומט horseback riding, פארוואס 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 איז דאס בכלל א קנין? זאגט די גמרא, אה, וועגן דעם דארף איך זאגן אז אויב רוכב, אז רוכב למעשה איז אויכעט א קנין אין א בהמה. איז ממילא דאס איז ווייטער נישט קיין חידוש, אלא מסיפא, די משנה ענדיגט זיך אזוי, בזמן שאין מודים או שיש להם עדים חולקים בלא שבועה, אז ס'שטייט אין די משנה אז די גאנצע זאך פון יחלוקו דאס איז נאר אויב קיינער האט נישט קיין ראיה, קיינער האט נישט גארנישט, אבער אויב איינער האט א ראיה, איז דעמאלטס דארף מען נישט קיין שבועה, דעמאלטס איז די עדים אדער די ראיה whatever it is, איז גוט גענוג. למען די די אי במקח וממכר זאגט די גמרא פשוט, וואס איך דארף זאגן אז אויב איך האב עדים אז איך האב עס געקויפט קען איך עס נעמען אן א שבועה, פשוט, למאי קא משמע לן. איז צריכא למימר, זאגט מיר אלא לאו במציאה שמע מינה מגביה מציאה לחבירו קנה חברו, ורבא אמר מגביה מציאה לחבירו קנה חברו, איז פיין, איז דא שטייט איז איז דא אז די משנה דארף איבערחזר'ן א איבעריגע הלכה, אז אויב איז דא עדים קען מען נעמען אן א שבועה, וואס דאס איז נישט קיין שום חידוש בנוגע מקח וממכר, איז דא דא א חידוש אין עניני מציאה, אין הלכות מציאה, איז וואס איז די וואס איז די חידוש, אז די שטייט דא א איבעריגע חלק אין די משנה, לומר לך אז אז ס'איז דא א עקסטערע דין דא וואס מ'דארף לערנען ביי. מציאה. און דער דין איז אדער, לאמיר איבערחזר'ן די צוויי שיטות, אדער אז המגביה ומציע לחבירו קונה חברו, און דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל למעשה ביסטו חב לאחרינא פאר אלע מענטשן אויף די גאס, מיט דעם אלע קענסטו קונה זיין פאר די גאנצע וועלט, אדער, אדער ניין, אדער מגדיר זכות לנפשי, זכות נמי לחבריי. היות א מענטש איז קונה פאר זיך האט ער די power אויכעט קונה זיין פאר זיך מיט זיין nephew. און דאס איז די הלכה פון, דאס איז די סוגיא וואס אונז האבן אריינגעזען.